MLA kilik nangkatebok het ajok chingki chethan adim abang kedo akenangsot pu matha ponsi Bharatiya Janata Party mate BJP asong pen Howraghat along saihem kangpu pon. Therepo niphai 25 arni adap porphai 11 apor malom lakha 10 Howraghat constituency along Bharatiya Janata Party election management asaihem 109 Howraghat LAC constituency MLA pen karjapdun Lunsing Teron arideng pen BJP asaihem kangpu pedok pon. Bangso along man kedo Howraghat Municipal Board Chairman Bidya Sing Teron, Ward Commissioner, Mondol maiphu chunbang pen kechenglok BJP aphan kachinghon arat do-an atum chetongdun. Bharatiya Janata Party election management asaihem ingpudet aphi rat pen chingki chethan amei sitame padok pon. Bangso amei along Bharatiya Janata Party asong pen kachetoidun 109 Howraghat constituency MLA Lunsing Teron pen kethan pon ke sai amo klemdam pamenon. Haidet lote kachingthur asai sitame klem ponpo lapen hai ta haivekpo pusi lakha 10 Howraghat constituency arat aphan than pachini pon daklo. Scrutiny tanglo, pini pen ke prosar kechenglo, mane full fledged mane MLA ticket kelong BJP pen. So, ning karong pen ladak Mondol Committee ta nangchophalo, Management Committee ingpulo, lapen ladak Prista Promukh atum pen ta itum non aso, Prista Promukh Honmilon ta dolo. Lasi dak anuttin abangphutin BJP kormi atum aphan ta choningri tekanglo, ansose jate kehai abang ke khatanglo, seta ansose itum la Karbi Anglong along ho a-seat along pen itum ta chepatedun nangji pu alam abangsi choningrilo, lasi kehai abang ke khatanglo. Mane haidet te kopilo sir, ap kechengsi kani pan ke? Nanglitum chinilo mati. Ilitum non asonson ilitum je inut a-Chief Minister, isi a-rajyo along itum kelong, Doctor Himanta Biswa Sarma asonson, ilitum ningkan 5si experience longlo alangliphan. Lasi ladak Karbi Anglong ala ke development kelong ta ekmatro ke laso a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma apusi kedo ajoinelo. Lasi alangli along jongsi neli MLA kedodun long pulote neli rat hoi kachoningri kedopo lapen alangli ilitum Karbi Anglong aphan nangpivek nangrapvek. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.